Kita mulai dari pembukaan dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, dan saya Andri dari Tolang Tekno. Pada video kali ini saya akan mereview sebuah keyboard gaming mechanical yang sebelumnya sudah saya buat video unboxingnya, yaitu Motospeed JK62. Singkat cerita, Motospeed ini adalah brand dari Shenzhen, Tiongkok, yang manufakturnya fokus pada very-vital komputer gaming. Memang, sekilas dari namanya itu kayak mirip brand motor. Lalu selanjutnya kita akan berbicara tentang layout dari keyboard ini. Tidak semua orang suka dengan layout yang seperti ini, karena menghilangkan tombol function dan arah panahnya. Meski begitu, tombol function tetap ada, namun digabung dengan numpad yang di atas, dan untuk berganti ke tombol function tersebut harus mencet dulu tombol kombinasi untuk mengaktifkannya. Saya sendiri baru mencoba layout yang seperti ini, awalnya emang agak aneh, tapi lama-lama juga kebiasaan pastinya. Material dari keyboard ini terbuat dari plastik, namun plastik yang digunakan pastinya tidak plastik yang murahan, karena keyboard ini feel-nya itu sangat solid guys. Dan yang selanjutnya kita akan bahas spesifikasi dan fitur yang diberikan oleh Motospeed JK62. Secara penggunaannya, keyboard ini bisa digunakan dengan dual mode. Mode yang pertama, dia bisa menggunakan mode kabel yang umum pada sebuah keyboard. Dan yang kedua, keyboard ini juga bisa mode wireless, yang jarang ditemukan pada keyboard dengan harga di bawah 1 jutaan. Kabel bawaan dari Motospeed JK62 ini juga cukup oke, karena USB yang dibekali ini sudah gold plate dan kabelnya ini juga sudah braided, yang kemungkinan ini mungkin cukup kuat ya. Oh ya, jika kita ingin menggunakan mode kabel, jangan lupa untuk mematikan mode wireless dengan men-switch off di bawah keyboard ini. Untuk mode wirelessnya, keyboard ini sudah dibekali dengan Bluetooth versi 3.0 dengan jarak jangkau 10 meter. Dan untuk menggunakan keyboard ini dengan mode wireless adalah dengan menggeser switch ini ke on. Bisa dilihat di sini, tombol caps lock nyala berwarna biru, yang artinya Bluetooth keyboard ini menyala. Jika kita menekan tombol FN plus tab dalam beberapa detik, lampu dari tombol caps lock berubah warna jadi hijau, yang artinya ini adalah mode wired atau Bluetoothnya mati. Jika saya tekan FN plus tab lagi, maka nyala tombol caps lock akan berubah warna menjadi biru lagi, atau sedang berada dalam mode Bluetooth. Dan jika Bluetooth sudah menyala, maka yang perlu kita lakukan adalah bayar dengan device tujuan. Caranya yaitu dengan menekan tombol FN plus Q. Selanjutnya, sambungkan keyboard tersebut ke komputer dengan cara seperti ini. Di sini saya menggunakan laptop dengan sistem operasi Windows 10. Untuk device dengan sistem operasi yang lain, kemungkinan caranya juga mirip, dengan cara add Bluetooth device keyboard ini. Karena keyboard ini cross-platform, yang artinya bisa digunakan di berbagai sistem operasi. Untuk switch yang digunakan di keyboard ini, menurut websitenya dia menggunakan KL switch. Tapi di tempat saya beli tertulis bahwa ini keyboard menggunakan Automa switch. Nah, yang benar yang mana nih? Saya manut yang jual aja deh. Tapi menurut saya, KL dan Automa ini karakteristiknya hampir mirip. Dan yang jelas, ini menggunakan tipe linear red switch. Jika keyboard ini bisa digunakan dalam mode wireless, pastinya ada baterai yang tertanam di dalamnya. Baterai yang tertanam di keyboard ini kapasitasnya sebesar 1300 mAh, yang diklaim bisa digunakan sampai 10 jam waktu kerja dan 480 jam waktu standby. Itu hitungan yang tertulis dalam spesifikasinya. Untuk pengalaman saya sendiri dalam mode wireless sih belum coba sampai 10 jam seperti itu. Tapi yang paling penting, kemarin saya coba dalam mode wireless terkadang ada delay dalam pengetikan. Saran saya jika digunakan untuk game, mending gunakan mode kabel saja yang memiliki respon time sampai 0,1 milisecond.
Kalian bisa mengubah warna backlightnya dengan cara menekan Fn plus Ctrl, dan jika ingin mengubah jenis backlight mode RGB-nya, kalian bisa tekan Fn plus arah bawah yang ada tulisannya M2 ini. Dan di sini jika ingin mematikan backlight warna keyboardnya langsung, bisa menggunakan kombinasi keyboard Fn plus 5, Fn plus 6, Fn plus 7, Fn plus 8, Fn plus 9, atau Fn plus 0. Contohnya di video ini. Oh ya, keyboard ini itu juga bisa menyimpan memori dari backlight terakhir yang kita gunakan. Jadi misalnya kalau kita pilih backlight yang kayak gini lalu dicabut atau dimatikan, dihidupkan lagi, ya yang muncul adalah backlight terakhir itu. Maksudnya tidak balik lagi ke mode backlight normal. Sekian video dari saya. Jika Anda memiliki pertanyaan atau saran tentang keyboard ini, silahkan ketik di kolom komentar. Dan jika Anda suka dengan video ini, silahkan like, dan yang terakhir jangan lupa untuk subscribe. Terima kasih dan selamat Hari Raya Idul Fitri. Minal aizin wal faizin. Mohon maaf lahir dan batin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.